Imi kaba Marwang Yakthungba, hekyang Rudra Bahadur Yakthungba Kathmandu lam. Adangba sile kon sapani na ambe Kanchanjunga State University Yakthung lokku kyange se oye ambe khom na hai. Hanang kon sapani jai ambe Yakthung loklen sapnu himo yukhumbe lai ye yukhumbe ba bukawa. Hekyang kon sapani jai ane manpa junje syllabus mo wa, khen syllabus mo se kon yari kuha ke mang liban syllabus mo ya. Kon pangem pe mo sapani jai ane Yakthungba sok sok jai akhir pagino ko khyang jalu ha ake ba khen sigang leksin lo de wa ke sapsin lo ye ro pan na pa ye re ku ha ke lo lo wa. Khen le jobla ane on Yakthung lok, Kanchanjunga State University lo Yakthung lok nichamsa nu ingga yai yai nu ingga to nu ba ane khom na adang basi ochen, adang basi ochen ke hang ba sapana ane ke de wa ke yari ane ku ha ke ba bu wa. Khen le jobla pan ane ke nirum be ke ma ke ya khen sigang iga ane mektas ke yari yari nungen di samsaram da nungga. Konin Kanchanjunga State University ba Yakthung da yakpha. Komani samsare aru Gejing lam PM ba Yakthung sapsok saplon chumphu re chumphu dangba DS Lingden le komo ange Yakthung lokko hangong ge wa ba sapona ange en huk o chukte. Kon sapona ake ake dangba moa, akhen moa, akhen parikpa moa, the the sire chogera wa pana. Nisamsara aru komo metong khura me boromya, kon pan haro amme. Hekyang ange Yakthung lok nisamsa ingga ange kerek chummet tas ke adangba DS Lingden o yari yari mugen. Kokeri wewe sapsokemba, sukhim sigangba sapsokemba lam mang okir sapona ange mo tama me sukro yari yari mugen tun be theyang be bela ange Yakthung lok Kanchanjunga State University inje sepha ro kebungba ya sepha ro kon hek simba la si lokpa khelle jogla ange yari yari sapon ha chahajo yari yari wewe thesang wa khenja ange mo mehang gora ange mo tending grum ga tak tumba yukumbe. Hekyang go mo ange sep tumbe gotum simbe garo baning sang. Hekyang go mo ake ake dangba sapona mo are sa garo bani samsara ne amme. Ake ake dangba sapona mo are sa komo. Sumi komo Samila den sawaha sapon ke sapa Milan. Milan Yakthungba Lingchumba Milan Yakthungba saptuba sapon kere diang wa. Komo Samila den kon Samila sawaha wa. Hekyang Prem Yakthungba saptuba keda sungina kere diang ne. Komono Arun Bokhim le saptuba Samila sapon na kere diang wa are sa komo. Komono Dilmaya Parang den saptuba na komo ange huko sukte. Hekyang Milan Yakthungba Lingchum le hangba yamu Samila sumna komo kere diang wa. Komo Seru Muring la are saptuba sapon na komo ange komna. Komono Milan le hangba akhen Samila sum lotu sewa sapon na hanta komo megere medi. Komono Sumbona sokpewa aru krak kiromba. Ang komo khumna sa komo nem na sa ne nam thinggu ne mene. Komono Dhanras Yakthungba, Dhanras Yakthung Khamdak le sapkusiba Samila sungang kerek komo megere medi ba aro nimna. Komono ani ingsana komo kere diang ne. Komo Nepal lamba sapon kiromba ko abang komo ange khumna. Komono ko Sek Mari khum nang wa, Sumbona, Namthinggo khum nang wa. Komono we parik parik pa ko Tongom ba phung, Tongom phung na Puspa Lohar na khum na. Santosh Tarape saptu, Santosh Tarape Khamdal saptuba. Indo sigang ba Samila sungina ko mani huko sukte. Dilmaya Parang den saptuba khum na. Mukum phung ko nang ani khum na ko mo. Adang basi ko yari yari nugen ange ni samsalamba. Dhanras de khen saptu sawa khen sapon kerek khum na ko ni samsal me bu siram yang. Aron ni samsal ai kunchi meni si ba bo khyang wa. Adang ba adang basi yari yari nugen ana ni samsalamba the the pa mo wa. Yari yari nugen. The pa mo. Hekyang gunum mo. Ani ko mo sapla hu mani mara me hu ya sigen ya ni samsa hu mara lagi ro ko mo ange men tara yem ko sumbela ange okke ya mok chombe ange Yakthung lok hek nang ni samsa la ba ne chire kon sukwa phomen Yakthung bar Limbu ni jhola Nepal me batu khen sukwa phomen ang ko mo hu ma sibong gera ba pokhyang ange hek na nang aru ni samsa me phai ba okke dong ba sukwa nu on hakse. Suwa. Okedang ba suwa me phayu aro. Aro gondare soklipang phoma mektu ba boka. Tapriyang me phayu ba boka wa. Adang badang mase ko suwa tapri ha sira thange gora ange mo aphalesang Yakthung lokko nak saing jo musuktum demand jo musuktum ange demand ke jo ba, isike ange oke ba phayum bang adang badang masi songgume bi aske gonja ange ni chamsare je thesang thesang oke chamyang bong lo ra ba hektum ba ra ni chamsare meni wang sang yambak mengko ne ka abasang me phayang oke, sapok thim ma yambak kame jo gora gora ba itum ba hekna ba. Aro ni chamsar ka aba yari yari yambak me usin aro thiyan yan ko mo the the there yambak chok ma handang me usin le me ba. Oke ri ange ni ange Yakthung lokkin je ko mo je ni mana sap me mora ange toyem ba hopang ange je we we hukchu muang ange niwa birum bera ni chamsang het mo me usin lom yak kira ba adang badang ase ingkhong piyas kira ba chigero. Kanchenjunga State University Yakthung lok lam ange adang badang masi mo yari yari ka sewa tu numbe. Eke sewa tu numbe en alu anige Kanchenjunga State University ba kon saplup him mo yagi ge. Mo saplup him ba kon tha je sapon ge bo basi. Webe sapon ko yari yari miung kon peni ba sapan den saplup him. Oke miung. Oke miung. Yari yari sapon, yamba yamba sapon na miung bani de, oke. Oke, miung bani de. Ya, ikon da kerek ke kon peni ba sapan len saplup him patum ko mo sapon, peni ba sapon, sapan len sapon ha miung, oke. Kunchi ko yari yari miung. Oke, ke aro kon je Yakthung ba lok len ko thang Limbu me saptang bo, kon da je sapon si. Kon sapon je anige kerek nule yarik sapon aje Nepal lam khom na sewa, hanang Nepal, Malaysia Yakthung no Lachhami Sirma sire togi khan lemsu wa nechi phette sewa dui bora. Phette sewa ba sapon a ko mayung, gupha je ko mayung nang yak na sa mayung, gusong gusong sapon thik nechi nunu ba ha ing na sa yak na sa mayung ko pan sewa bu bo khe ko mo thik nechi ing jum ha ki ba yak na sa mayung. Hekiang anige Yakthung lok le, Lachhami Sirma no Malaysia Yakthung hanga o no we sapsoki ba Yakthung, sapsoki ba Yakthung ba mo yari yari nu gen tun dum ba anige ni chamsa lamba. Amo Nepal no ke ba sapon a ko mo ni chamsa re, oke, wo na thaktan ya tina tina. Jase ko mo Nepal lam ke ba ko samdang wa bo khe yari yari miung eke ni mai sum mede ne ko yamba yamba sapon a Nepal lam ke ba si. So kim no Nepal lam ke da ba sapon aro we we sem mede. Oke miang. Oke ri tong na sem miung anige ba mo. Oi. Anige kerek kon ni na kong kon sapon ba pa ma suk tun ne hang we yarik sapon ha miung. Igot thangang miung Nepal lam ke ba. Kele jo la ne Yakthung lok lam, Malaysia Yakthung no Lachhami Sirma lam, yari yari nu gen tun dum be Lungmending, hena no nu gen tun dum be, adang ba sire komba, sapon ha abange ke phuk ke sa ngom sukhim pharak ke sie se angoye, hekiang aru ni chamsare ko meni yusro miak, akhen na pangwai la meni yusro miak, sum ha meni yusro miak. Oke, sapon je simik lung him mo ketang je ni chamsare, apakang sa meni yusi. Egang dagang sa ngunchi meni yusi. Ana khelle jo gulle, sapon je meni ru ambi ben nu ba. Sapon en je meni ru ambi nengaro, khen sapsok ken ba mana apakang sa asi abek ba. Khelle jo gulle, lachik hema ba abe resource response theory mo je he khelle hema ba tu be bele. Kesappa banda keni pa yarik me bong gora, khen kesappa mana ahing meng gora khen sappa ne nang si, kesappa mana asi khelle jo gulle. Ko mo je writers a promote chok mar lagi, what we need is we need readers, and readers are the agent of the literature. Until and unless readers are not there, the writers will die or they'll be nowhere because they'll be forgotten and their work will be forgotten. Khelle jo gulle, khunji me saptaba sapon a gungan bong mar lagi, khunji me saptaba thang ben soba bong mar lagi, ming soba bong mar lagi, keni pa mana ja jo, kon tha je ni chamsa je, henni pa henni masi. Kon tha je, they are the readers. Ha ha le adang badang masi sapon hawa, mo je adang badang masi ke dei le an le Yakthung loko. Aphale sang kedarum ma sung, sung dong kedarum ke dei gara an ke tending berum be. Yarik nugen kheni ma hema ba mo. Ha ha, thi nugen ke berum sim. Malaysia Yakthung. Lachhami Sirma sir. Ekiang Nepal ba kewa ba sapsok kem ba, Yakthung sapsok kem ba. Nugen.